Qhov luag toj lawm, lawv yuav los peb yuav ntxiv rau luag, yog tsis muaj tshee li lawm peb yuav ntxiv rau luag. Koj ho muaj dab tsi ho nyob. Nyob zoo cov me phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuv yuav tau ncaim ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub me tsev sov siab no pais deb deb lawm. Es kho kho siab kawg li. Tsis quaj los lub kua muag poob os lawm, ntshe kuv yuav nco nco lub me tsev nqeeb rau taws ncho ncho pa no, pob pob no, nco tej me chaw muaj quav qaib quav npua no. Hnub kuv saib ntshe kuv yuav kho siab, ntshe tsis quaj los lub kua muag yuav ntws twj ywm os. Thaum me chaw kuv ib txwm nyob ua noj ua haus ua hauj lwm pub qaib pub npua. Nai, koj tom no. Ntawm no ces kuj yog hnub kuv yuav sawv kev pais lawm ces kuv cov niam hlob niam ntxawm thiab cov nyab cov nus lawv sawv daws tuaj peb noj ib pluag mov ua ke rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv tsev no. Ces noj tshais no tag xwb ces kuv tus hlub thiab wb yuav coj kuv niam thiab kuv txiv nkawd nrog wb mus, peb yuav mus ncig ua si hnub puav ces wb yuav mus tim ub lawm na. Es coj coj nej los saib txog ntawm kuv lub neej. Tom ntej no pais ces nej yuav tsis pom kuv nyob ntawm kuv niam nkawd lub tsev, pub qaib pub npua ntawm kuv niam nkawd lub tsev lawm. Kuv yuav pais nrog kuv tus hlub mus rau tim ub lawm na, es qhia ntawd rau nej paub os. Es nej leej twg ho nkag los saib los pom no los ho es caum caum wb thiab, kuv yuav thaij wb lub neej rau nej tau saib hais tias seb kuv pais ua neej kuv ua neej zoo li cas xwb. Ces kuv cov nyab cov nus, cov niam ntxawm lawv sawv daws kuj tshua tshua kuv thiab. Ces hnub no txawm lawv maj mus ua teb npaum twg los lawv muab lawv tej teb tso tseg, lawv tuaj saib wb sawv kev tso lawv mam li pais ua. Dai siab kawg nkaus li. Mus ntshe yus yuav mus ua neeg nyob twm zeej xwb ces ntshe yuav tsis muaj tug txheeb tug ze. Ntshe yus nco nco yus niam yus txiv yus tej me nyab me nus me niam ntxawm lawv sawv daws. Cov teb no twb yog cov peb los tsis tau muaj kev, ces peb mam ua peb mam pham seb. Qhov mas tuaj, tuaj tod mas tuaj tod tuaj, tuaj tod. Kua pob tuaj. Kuv pub fab lawm. Tus tswv no luaj ntawd, tus tswv no na. Tab lauj tes. Tab txhob tau koj mus kam. Loj ntu teb tom no qhov nej nyam. Txhob khov nws seb nws puas kam khawb lub. Ntawd neb muaj neb puas muab qe na? Yog tsis ua kom thoob qab poj ntawm no, tus luag mas tso tau ua kom tau tag. xwb. Xav liaj tsaug no nyiam dej no ntau lawm. Txog ntua lub uas xya hli ntuj ces dej mas nplig nplig ua liaj no dej tau os. Liaj qub mas tsis liaj tshiab. 10 phab, 10 phab. Nyob ces lub ceeb mas ib lub 8 phab. Muab pais tsis ntsuj tsis sua yog tias koj mus tub no. Tuaj hais nej txhua ntsha na. Twb yuav nyab los, twb yuav los xaus thoob. Koj tsis noom hej na no na. Peb ya ho ntev zog thiab no li ntawd. Ob vog, ob vog ces lawv ntau tsawv ntau yog. Koj txiv ib co ob vog ib co peb vog ne. Ntawm no yog koj tsib daj noom hej os. Leej twg los txog noom hej, lawv noj koj tsib daj mas thiaj yog los txog noom hej tiag tiag. Koj tsib daj. Kuv niam cov, kuv niam los rau wb coj mus noj ntawm Vias rau kuv tus hlub wb. Koj lawv koj txiv ib co ob vog ib co peb vog. Ntxim qab li. Tag kis no kuv niam thiab kuv txiv nkawd pais los. Loj tiag tiag yom. Muab txiav ua vog ua vog no ntim hauv hnab. Rau qhov cov ua peb vog no ces coj mus noj nram Vias, ho cov ob vog ces coj noj Phoo Xab Vam. Koj tsib daj nyob Noom Hej, ib yam ntev ntev no ces lawv muag ib yam 20 phav. Coj mus muag nram Vias ntshe ib yam 50 na yom. Ib yam 40 phav 50 phav as, cuag ib yam koj tsib no twb kim ib lub nqaij. Lawv tsis tau noj dua ces lawv tsis paub hais tias qab li cas yom. Pab ciaj. Laj. Khuv xim dhau tsis xav txiav li yom, zoo nkauj dhau tsis xav muab txiav li yom. Cia saib. Tsam no ces kuv los muab kuv cov me nyab me niam ntxawm cov me qaib txias ntim su ua. Yog me nyuam, yog me nyuam koom pob no yog nyab pov puab na. Nag hmo Ntxawm Vaj de nplooj no rau nyab pov puab no. Ua tsaug na, ua tsaug Ntxawm Vaj thiab nyab pov nkawd cov me nyuam koom puab no qab li os. Txiv noj mas tag, poj niam tsis tag. Nqaij qaib xiam nqaij. Nqaij qaib dawb nqaij. Ntxim ntxim qab li. Koj maj maj, koj muaj koj tag kuv cwb tsis laib li lawm. Ob plaub tug. Tus no, tus koj yog nce puab. Ob, tus no yog Ntxawg tus, muab rau Ntxawg, Ntxawg tsis noj puas yog? Ntxawg caj caj muag, Ntxawg tsis kam noj thiab. No li, ob plaub tug, ob tug txias nqaij, ob tug dawb nqaij. Tsw tsw, ho ntim tas ntim zoj peb tus tuaj. Qab tiag. Ntawm no ces kuj yog kuv niam nkawd ua ib nyuag rooj mov es khi tes rau wb thiab. Es cov niam ntxawm txiv ntxawm thiab kuv niam kuv txiv cov dab laug lawv ho los hais ob peb lo lus rau wb mus ua wb lub neej. Mus hais los ces kuj yog hais tias ua ib rooj mov, kuv niam kuv txiv lawv ntuas kuv mus ua neej no, lam muab kiv kiv rau nej saib. Tu tu siab kawg li, yuav mus ua ntsuag ciaj rau ib rooj teb, tu siab kawg li os, los kua muag kawg li, tsis pom qab hais lo twg kiag li os lawm. Koj yog tus paub tab, koj yog tus txawj li yog tus ntse, ces koj yuav tau hlub hais li no xwb. Niam los yog koj, txiv los yog koj, neej tsa los yog koj na. Ces lo lus no kuv yog txawm txiv, yog txiv ntxawm, ces kuv hais lo lus kom tag nrho li no rau koj, li phem zoo los koj hlub hais no xwb. Peb leej twg muaj kwv muaj tij nyob rau ntiaj teb tid na. Ces lo lus xaus ces kuv yam li tau tas tus dab laug hais, hnub no koj los lees kuv na. Ces peb tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam muaj txiv nyob sab tid ces peb muab lub ntuj no ua lub qhov muag kiag kom hlub thiab kom yuav raws li koj hais xwb, kom ntuj pom, kom ntuj tau lees paub yam li peb tham xwb. Ces lo lus kuv tham li no xwb na, es neb sib hlub. Ncaim kuv lub tsev toj siab pais tiag tiag lawm. Kho kho siab kawg li. Tej me chaw kuv ib txwm nyob ua noj ua haus, yus txom txom nyem los yus nyob li no xwb kaj siab tshaj. Ua tsaug rau kuv cov nyab cov nus thiab cov niam ntxawm txiv ntxawm lawv cov mov su coj tuaj thuav noj mas qab kawg nkaus li. pluag mov, kuv cov txiv ntxawm niam ntxawm thiab cov nyab cov nus lawv sawv daws tuaj nrog peb noj ib pluag mov rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev os. Lwm hnub kuv thiaj tau saib lawv. Ntawm no ces yog kuv tus nyab thiab tus nus nkawd ua ib pluag tshais hu wb mus noj ntawm nkawd tsev na no na. No yog kuv tus nyab thiab tus nus hlob hlob kiag os. Hu wb mus noj ib pluag tshais ntawm nkawd tsev ces wb yuav tuaj pais lawm. Ho ntawm no, no ces yog kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tsev na. Txawm yog ib pluag mov zaub tsuag li no xwb los qab qab kawg li. Noj ua kev zoo siab, ua kev sib tshua. Pluas su peb noj tim teb ua qab tshaj plaws nrog tais me kua zaub tsuag taub dag. Kuv yuav tau ncaim kiag kuv txoj me kev khwv ua liaj ua teb es lub fws nrog siv dag siv zog no pais tiag tiag lawm. No ces yog wb cov nyuj os. Tuaj mus ntais pob kws sab sab kawg li na. Ib pliag ntshis xwb yuav tau ncaim txoj kev khwv no pais lawm, zoo siab thiab tu siab sib txuam pem daws li. Kuv niam cov me kab tsib daj, tag kis no kuv niam hais tias tsam kuv yuav pais ntev ntev kuv tsis tau noj no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus lov cov kab tsib daj no los rau kuv noj. Kuv me thaj me chaw dai siab. Ntawm no ces yog kuv niam peb lub tsev. Dai siab tag ib sim neej li os lawm. Thaj me chaw uas tshiab tshaj plaws. Ntawm no ces yog peb tuav ncuav noj. Tuav ncuav noj kom pov pov khawv tsam pais ces tsis muaj leej twg tuav rau yus noj thiab, yus xav noj los tsis paub yuav pais tuav tau ncuav noj ces kuv niam thiab kuv tus niam laus lawv tuav ob peb dab ncuav rau peb noj kom pov khawv no na, no na. Ho ntawm no, no ces tag nrho peb cov nus muag nrog rau kuv niam thiab kuv txiv os. Peb cov nus muag ces muaj tag nrho yog yim leej na, tab sis mas kuv ib tug niam laus nws tsis tuaj, ces muaj peb xya leej, yog peb cov nus muag thiab kuv tus txiv laus thiab kuv tus hlub. Ho ntawm no, no ces yog tag nrho kuv cov txiv ntxawm thiab kuv ob peb tug nus kwv tij thiab kuv cov nus peb sawv daws nrog rau kuv txiv. Ces tag nrho cov sawv sab saum no no ces yog kuv txiv cov kwv na. Kuv mas kuv muaj txiv ntxawm coob coob na, kuv txiv yog tus hlob kawg ces kuv muaj txiv ntxawm coob coob, twb tuaj tsis tag, yog tuaj tag mas tseem coob tshaj no thiab os. Ntawm no ces yog kuv cov niam ntxawm lawm. Ces hnub no ces kuj yog ib hnub kuv niam nkawd ua ib qho kev zoo siab rau wb es kuv yuav mus ces nkawd ho muaj ib niag npua los ua plig ua kev zoo siab rau wb, ces kuv cov niam ntxawm lawv sawv daws tuaj tag nrho thiab kuv cov nyab lawv kuj tuaj tag nrho ces peb coob coob na, kuv muaj nyab muaj niam ntxawm coob coob, tab sis lawv twb los tsis txhij tsis txhua thiab, yog los txhij txhua mas tseem coob tshaj no na. Kuv zoo siab kawg li rau qhov hnub no kuv cov niam ntxawm lawv sawv daws tuaj thiab kuv cov nyab lawv los tuaj thiab, ces peb kuj tau thaij ib co duab rau kuv coj mus saib li no mas kuv zoo siab tshaj plaws li. Ho ntawm no ces yog kuv cov viv ncaus, ob tug nyob nruab nrab es khawm kuv ntawd no ces yog kuv niam ntxawm ob tug ntxhais, yog kuv li viv ncaus. Ho ob tug nyob tom ntug no ces yog kuv tus nyab hlob ob tug ntxhais na, ces nkawd yog kuv ob tug ntxhais xeeb ntxwv, ces peb tib co sib luag zos li no. Peb loj hlob ua ke, peb nyob ua ke, ua si ua ke los laus li no ib tug yuav pais qhov tiag tiag lawm. Sib nco thiab sib tshua kawg nkaus li os. Ces kuv tsuas coj nej los saib peb tej duab thiab qhia me ntsis rau nej hais tias kuv yuav nrog kuv tus hlub pais tim ub lawm xwb. Es txuas ntxiv no mus ces nej yuav pom kuv nyob thaj chaw tshiab. Es thov cov niam cov txiv cov phooj ywg, niam laus niam hluas sawv daws, cov me nyab me nus nej sawv daws ho los pom kuv daim video no no los thov nej pab txhawb nqa wb thiab, txhawb nqa kuv thiab. Es kuv zoo siab thaij kuv lub neej rau nej sawv daws tau saib hais tias txuas ntxiv no mus kuv yuav ua kuv lub neej zoo li cas. Es thaum kawg no ces thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo txais tau rau lub xyoo tshiab no xwb os. Ua tsaug ntau nawb.